Ito na idol oh. Yan. Dami. Tama to mamaya. Pang ulam. Idol to. Tanggalin natin to idol para mamaya. Ito yung ano namin ilalaga. Tapos yung iba nito iihaw namin mamaya. So mga idol. Ready na. Ready na yung luluto namin. Tsaka to. Yan. Pang ihaw. So magbuhay na kami ng ano kalayo. Yan. Buhay na idol. Buhay na ang apoy. Yan. Luto na natin to. Malakas ng apoy. Yan. Oh. Init. Luto na yung ano natin. Luto na yung sisi natin. Yan. Idol oh. Sarap. Taba.